Baksana abi. Büyük delik orası komple. Ha bari bunu tutun. Sen bu boruyu niye bozdun ki? Hazır az kalın boru mu? Egzozcularda bu kalınlıkta boru bulamazsın ki. Ha çok kötü zayıf olur da senin dediğin gibi yaparız. Şimdi biz buraya bir tane parça alıştırırız. Kesinlikle yalnız. Kesinlikle. Tamam mı? Olur. Ondan sonra oraya güzelce ne yamarız? Olur biter. Yalnız oranın soğuması lazım. Kaynağı çevirirken elim yanmasın motordan. Tamam. Bir de şöyle dakika bekleyelim oğlum. Şaşmaz'da egzozcuya geldim. Usta şimdi oraya saç kaynatacak. Sedat Usta. Sedat mı? Evet. Ya sen gelip teslim edeceğiz mevcut arabasını. Efendim. Bundaki var mı? Yok abi 7.000 lira. Öyle mi? Ha. Güzel mi o zaman? Eyvallah. Allah razı olsun. Amin abi. Peki bir hastalığı var değil mi? Evet. Bayağı tamam. Sedat abi değil mi? 4 tane. Sedat abi değil mi? Yok benim için bırak da. Tamam abi. Hadi görüşürüz abi. Eline sağlık. Evet bu şekilde işlem bitti. Sadece buraya kaynattı. Benim yaptığım şeyden daha en azından daha dayanıklıdır ya. Bu şekilde hallettik. Fena değil yani. İşçiliği fena değil. Bir ara egzoz değiştireceğim. Yenisi sıfır egzoz olacak. Da para olmadığı için bu tarz geçici çözümler yapıyoruz hep. Görüşmek üzere beyler. Kendinize iyi bakın.